Uummannami taalliortartut katerisimaarneranni pulaarpakka. Tassanilu saqqummiisillugullu nassuiaatissuakka. Atagu aallartiinnariarta. Tassa taallanngooq tigusalaarsimagama atualaarusutannik. Siullermik anaanamut tunngasoq. Naneruutit ikitertut ullup qaamanerani. Aanngajuttut nalunarput taqalassimasutut. Unnualli taarsinerani ersarippoq qaamaneq. Ikumasoq kissalaartumik kajungernaqaluni. Illit uummatit anaana naneruutigilara. Aanngasippat qaamanermi pilluaateqarninni. Taartumut pulasimaguma qaamasuujuarputit. Naneruutip qaamaneratut uummatinni ikkavit. Qujanarsuaq anaana aalajaattuaravit. Tamanullu assigiimmik qiviartuaravit. Anaanaga asajuarpagit erligisaqalutit. Inuunerit pilluarili, qujanaq anaanaga. Aallaqqaataatut eqqarsaatigaakka qanga soqutigilernerlugu. Tassami tussiarpalaanngummat meeraanitsinni tusaajuarnikuuvugut aanaakkunni. Taakku tussiarpalaannginnerput nipiliulaartut taava tamakku soqutigeriarlugit taava ataataga una erinarsortorsiunngilaq imannak. Kisianni erinarsuaq taaleraangama ilaanni eqqorsortaapajullugu. Taava erinnak taallarinngisarsuinik taallalersorlugit tassa nuannersumik ila quianartunngorlugit ilaa soqutiginartunngorlugit. Arlaannik asuli aniatiinnarlugit imaattortaqaaq tassami. Allanngortittaqaaq asuli akunnattuivittarnermut. Taava tupigisariarakku taava misilillattaasarlugu. Ilaanni umiatsialeraangama tassa motori nipiliornera. Taava tullerniartaarlugu erinarsuataarujoortarpunga piumasaannik taallalersorlugit. Taava taamariarmat atualernermi, atuartuulernermi nalaani Ida Henningsen erinarsortitserisimavoq Uummannami. Taava taassuma erinarsornermi tassami ajoqersuuttarpaatigut taavalu tamakku taallanut tunngasunut sammisaqartilaartarluta. Taava efterskolemi aamma taamani soqutigisaqartunik naapitsisariaqartut tulleriiaarinerit tamakku naaffeqatigiilersuinerit taallat imminut ataqatigiissaarnerit. Taava iluasaarlunga aamma ilaat sanasarpakka taakku ilitsersuutit malillugit. Taamaalillunga taava ingerlaqqileriarama taava ima ulluinnarni sammisassaaleqinnginnermi pinialuttuaannarpajukkatta qimussertuaannarpajullutalu aamma. Taava sammivallaarsimanngilara kisianni Danmarkimiillunga eqqissimaaleriarama, suliassaaleqilaartaleriarama, uninngaaleriarama qasuersaatigalugu allattortalerpakka. Ukiassaq, ukialernerani taanna tunngavoq. Illut qaavi kanertitilerput ukiakkut pueqqortumi. Qaarsut aamma qaqunnattalerput ukiassaq malunnarsivoq. Qaqqat aamma qaqortitilerput aputip nuna qallermagu. Nunamiittut matoorneqalerput ukiukkut ivassammagit. Seqineq aamma ammukangaarpoq tarriaallusiartorluni. Nuisarnera ullaakkut aamma kinguartikkiartorluni. Seqineq immamut tarrilersoq alavinneq sapernartaqaaq. Qinnguaasalu aappillilersut ilunga immingaartarmagu. Ukiakkut kaperlallaraangat issi taarlu atuutsillugit kipisaffigilersutut soorlu misigissuseqartartunga. Kingumut qiviaqqittaraanga aasarissuaq eqqaallugu. Seqinersuaq timmissat naasut erinittaattutut illugit. Tassa tullia nuliama nalliunerani tunngatillugu aamma suliarinikuusara erinarsugassatut. Nipaassuseq misigisimaqaara taanna taallarivaa. Taava anaanatut misigisimaqaara asanninneq kinguaanit inuunerummi tunniuttagaata ilora immigaartuarmagu. Atukkavut inuunerup ilaani qaffakkiartuinnalerpata nukissamik tunineqartaratta qujassutissaqartilerluta. Tupinnaqaaq asanninneq inummi nukimmik tunisiuarluni inuunerup atortitai tamaasa oqilisartutut pisarmagit. Asasamut tunissut pilluarneq ilaqaruni neriuutinik oqaruillu pilluarteqarma qungujulaarlutit asavagit. Maluginiarpara Uummannami taalliornermi soqutigisalinni illit katerisimaartitsisartutit. Aap. Qanoq ilillutit taanna pissarsiaq suminngaanneersoq? Immaqa tamaanga tikereerluta sumi imatut periarfissaq annertoorujussuunnginnami tamaani. Taava uanga nammineerlunga nuannarisariarakku taamatut unnussiuarneq amigaatigisutut periarakku inuit ataasiakkaat apersullattaariarakkit soqutiginnittoqarsinnaanera, soqutiginnittoqarnera aallaavigalugu taava aalajangerpunga unnussiuartitsisarniarluta taamatut. Taava maani aqutsisoq taanna apereriarakku tamaaniittarsinnaanerluta taava akuerimmatigut. Taava misiliummi taamanikkut tamaanga pereerlunga misilikkatsigu iluatsittutut immaqa oqaatigisinnaaneq inuit amerlarujussuanngikkaluarlutik tamaani unnussiuartarnera iluatsippallaaqimmat ingerlaterusaarparput. Timmiaaqqap qarlulaarpalaava aasariip ilisarnaatiga qitivinnera tusarningaartoq allat taanna nipiginngilaat qaarsup qaanumikkuni qitiveqqileraaq. Tingisarpoq qummuinnaq aamma pavungarsuarlu pilluni ammukartaraarlu sukkasuumik suluni siaarsimallugit. Kingumullu mikkuni pukuloqqileraraaq. Aasalersoq pilluarnangaarmat qitivilluni oqaatigaa: Nuna manna tassa nunangaara, allanik pigineqanngilaq. Asavakkit nunanga pinngorfigigakkimmi. Ukiakkut aallakaasalerput aput issilu qimallugit. Qitivinneri maqaasisaapput nunama nipaallinerani. Sinilersutut ippoq qitivinneq peerummat. Timmiaaqqatummi uumagaanni sumik eqqasuuteqarani qiimasunneri tusaasaraakka pilluarnerup nipigigai. Usoraakka taakkua qiimasuttuarmata. Kingumut uteqqilerumaarput aasarimmi najukkaminnut, tassanimi kinguaassiorput nunaminni pilluarlutik. Qiimasuutigisaqaat nunama inuisa. Tullia. Ateqartoq Mit navn er Grønland. Mit navn er Grønland uden at være grøn. Jeg blev kaldt for grønlænder, da oprindeligheden hentyder til det land, man kommer eller stammer fra. Jeg har mit eget sprog, og det er grønlandsk, som kan relateres og sammenlignes med de nordcanadiske sprog inuktitut. Jeg kan sagtens snakke, læse og skrive dansk, engelsk og andre verdenssprog. Jeg er en mand og en kvinde med alle sanser. Jeg er det grønlandske samfund og kultur. Jeg er naturen, luften og vandet er det, du drikker, som stammer fra indlandsisen. Jeg er ikke racistisk indstillet, men en lille del af mig findes, som ikke kan lide andre folk udefra. Jeg er befolkningen, som byder alle velkommen med åbne arme og åbent sind. Jeg er positivt indstillet til fremtiden og har folk til at sikre mit velvære i de næste årtusinder. Jeg er velbevaret af min befolkning, som kalder mig for moderen til deres efterkommere. Jeg er blevet og stadig forkyndt af mange kunstnere og individer gennem mange årtier via fortællinger, skrift, billeder, malerier og minder, men en lille del af mig rejser til udlandet for at få andre udfordringer. Jeg er de børn, unge, voksne og de ældre, der lever i mit land med gode hensigter. Men en lille del af mig gør oprør mod mig selv og ender nogle gange i konflikt med loven. Jeg har mange ansigter udadtil, men meget få i forhold til andre lande. Jeg er genlyden af den oldtids undermaner, der engang råbte til folk, da hans eget kom og ændrede min religion, som engang blev hørt af de grønlandske kunstnere ved navnet af Hans Lynge, August Lynge, Frederik Nielsen og de andre efterkommende kunstnere gennem tiden. Jeg er naturens styrer, der lever i de grønlandske farvande, den massive landskab og den rene luft, som fangerne og andre jægere vidt omkring fanger for at leve og sælge til andre lande, som du måske har smagt i en restaurant eller hvor det kunne være. Jeg er den stolte image, som Eva Siles, Inuk Siles, Aka Høegh, Miki Jacobsen, Hans Lynge, K. Berthelsen og andre kunstnere har taget billeder af eller malet og tegnet gennem tiden. Jeg er stemmen af de store optimister, realister og politikere gennem tiden, som har formet mit nuværende levemåde og status. Jeg er lyden af de mange trommedanseres, poeters, musikers stemmer gennem tiden. Jeg er den stolte fader og moder til de mange potentielle unge i vor tid, som kommer til at vise min store identitet til omverdenen i de kommende årtier. Mit navn er Grønland, og du kommer aldrig til at tage min identitet fra mig. Tamaanimi taalliortartut ineriartortinniarlugit, imaluunniit amerlisarniarlugit, ilissi qanoq iliuuseqartarpisi? Massakkumut imatut annerusumik aallaqqaataani aallartimmat taalliornermi unnussiuarneq ingerlanneqarnera taanna attapparput. Takkukkusuttut taallaminnik atuariartortarput. Taava taamatut ingerlaqqaarpugut aatsaat una kingullermi immaqa eqqarsaatigisartakkagut anniseriarmata qanoq amerlanerusunik tiguaasinnaanerlutik imaluunniit soqutiginnittut qarmarsarniarlugit qanoq iliorniarnerlutik eqqartorneroriaratsigu maannakkut pilersaarutit aallartippagut qanoq unnussiuarnerit taama ittut ingerlateqqissinnaanerlugit ineriartortinniarnerlugit aalajangeriaratta tullissaani tamaani unnussiualerutta taalleriinnarnata kisianni oqaluttuarnermi tunngaveqartumik. Inuit oqaluttuariartorusuttut misilillugu qaaqqusiniarpugut. Taava tassanngaanniit takussuarput qanoq amerlatigissanersut. Taava siunissaq ungasippallaanngitsoq takorloorlugu aliikkusersuinermik pilersitsinissarput taanna siunniuteqqavarput ullulernagu kisianni. Nissa ingerlataqartarpunga kisianni imatorsuaq ineriartortinnissaa eqqarsaatigisimanngitsoornaraluarpara kisianni taamatut taalliullattaasaleriarama nuannaqqasiullugu taalliorniartalerpunga. Kisianni ilaatigut nammineerluni taalliassara qulequtaq saqqummertarpoq. Taannalu qulequtaq qulequtarisinnaasara saqqummeraangat. Taava ilaartorlugu, tassunga tunngasumik ilaartorlugu taalliortarpunga. Soorlu ilaanni sulialullunga. Sulialunninni ilanngullugu. Tassanngaannaq isumassat tikeriataartarpaanga. Taava taanna taamaattoqaraangat pilerigigaangakku taanna taallanngortittarpara. Danmarkimi atuarnerma nalaani allannikuusara taanna anguniagaqarnermut tunngatilittuut sanasimavara taakku eqqarsaatikka aniatilaarniarlugit. Taasimallugulu piumassuseq Odensemi novembarimi 82 allassimallugu. Susungaana, susoqartoruna. Niaqora ulikkaarpoq, ilami qaalerpoq. Sooq ilungersorpunga, pisariaqarami. Eqqissillunga inuusinnaallunga, nuannaakalaarlunga inuusinnaallunga, maaniuna susunga, susoqartoruna. Imminut aqunneq sapilernerlunga. Angusillungalu tullia nuissooq. Allalu inerlugu, allalu tigullugu. Ila ilutsinni susoqartoruna. Matu sumut nuna pisoq. Igalaarluunniit nuna ila sumut pisoq. Saqisaalerpugut inuppassuulluta. Nuannaartoqanngilaq qiasoqaranili. Nipili ersarissoq tutsiuttuarpoq. Imannak, imannak, imannallu. Tamatta unilluinnarpugut. Matu qinilerparput. Ini qaammalerpoq. Illit, illit, illillu sinneri anipput. Matu matoqqippoq, saqisaaqqilerpugut. Nukittortarnerit, nukillaartarnerit, eqiasuttarnerit, sulilluartarnerit, aliasuttarnerit, nuannaartarnerit, ila maaniuna susoqartoruna. Qiimaffissaq aliasuffiuvoq, qasuerfissaq ulapaarfiuvoq. Ila maaniuna susoqartoruna. Qaqilerlunilu tullia nuissooq. Allalu pillugu, allalu takullugu. Ila ilutsinni susoqartoruna. Meeraallunga inuusuttuaraallunga ilinniartitaqarnikuugatta kalaallisut. Allannera kaammattuisartumik. Taamanerni allanneq soqutigilernikuuara immaqa. Kisianni taava siullermik imatut annerusumik pimooruppallaanngilara allalaaginnartarlunga taava kingusinnerusukkut aatsaat ilinniarfissuaq aallartikkakku allanneq iluamik soqutiginerulerpara taalliorneq. Taalliornermut soqutigisallit ineriartortissappata qanoq siunnersorsinnaavigit? Tassa uninnginerusooq, tassa pinngitsoornanga, imaattoq ilaassuunga taama oqartartarpunga, ila tassami maani soorlu assigiiaannginnaasuni imaattoq ilaanni ingerlaasaqalertortaratta taava allaanerulaartumik takkuttoqarpat tapersersilaarlugit, akuuffigilaarlugit, tassa nalunagulu aamma iluaqutaasaqisut tamakku taallat. Ilai imalerujussuusarput ilai. Tassa imaattoq soorlu siunnersuutigisakka aamma ilaanni saqqummiutilaartarnikuuakka imaattoq soorlu taallani imasiuineq taavalu taallat isumaanik sananeqarneri taavalu imaattoq suna pillugu sanaajuneri tunngavissiortaarlugit soqutiginarsarlugu taamani ingerlaleriaraanni soorlu ajornartorsuartut isiginagu kisianni iluaqutissatut isigalugu taava immaqa annertusilluni aamma arlaannik iluaqutaalersinnaasaq. Qaqqap qaani issiaarpoq Inna eqqarsaatilik, seqernullu tarrilersup qinngorneri nakkuppai. Seqernullu tarrilersup aappilliunnerata qaqqat nuissat silaannaq kusanarsingaartarpai. Taama eqqarsaateqartup tiguartingaarfigaa aamma nammineq inuusup taama kusanartigaa. Naasup sikkernerigaartup saani issialluni eqqarsaateqarfigaalu atukkani pillugit. Taamattaarli timmiaaqqap qitiviffigimani soorluli oqarniartoq ikiussanerpagit. Aa, misigisat tupinnat eqqississutaaqisut, soorlu ima paasinartoq: Aa, pingaarneruvunga. Ineriartortinniarlugumi illit nammineerlutit qanoq iliortarpit? Tassami ingerlatiinnarpat ilaa? Aap, ingerlatiinnarpara. Ukua atuartakkakka naapertorlugit aamma tamakku taalliortartut qallunaat kalaallit taallioriaasii atuartaarlugit taavalu taallialerinermi unnussiuaartuni imaluunniit ukiumoortumik taamanikkut Katuami taallat ullorsiualaartinneqarnerani ilaasarnikuuvunga. Tassanilu tigulluarneqartarami taalliarisartakkakka. Taava tassanngaanniit pimoorukkiartornera iluamik aallartippoq. Taava atuakkanik taallanik katitikkanik saqqummersitsinikuuvunga marluk. Taava taakkua saqqummersereernerata kingornatigut nunani allani qaaqqusaallattaasarpunga, tassami. Takkuteriataartarpoq arlaat kalaallinik taalliortunik peqataarusuttoqarsimatillugu aperisarlutik. Immaqa kaammattuinikkut ulluinnarni atuarfimmi naapittakkavut, soorlu uanga naapittakkakka, immaqalu aamma nalunngisagut meeqqat inuusuttut tamakkuninnga soqutiginnissinnaanermi takutitsisinnaasut qarmarsarniarsarisinnaavagut. Taavalu unnussiuarneri taamaattut allatut aamma atorneqarsinnaanera takorloorneqarsinnaagami periarfissaq atorluarnissaa taamaallaat apeqqutaaginnarpoq. Nalunngisaqaraluarpunga inuusuttuaqqat ataasiakkaat allannermut soqutigisallit. Kisiannili taanna inuiaqatigiinnut saqqummernissamik taanna sapiissuseqarnissaq immaqa taanna aamma qaangerniaqqaartussaagunarami siullermik. Taava tassami qarmarsaanissaq immaqa taanna periarfissaasinnaavoq aallaqqaammut nalunngisaqaraanni, kaammattorlugit ilaasarnissaannut. Immaqa taamaasilluta iluminni misigisaqarsimariaruni siaruarsinnaallugu meeraqatiminnut inuusuttoqatiminnut. Taamaasilluta allanut nutaanik takkuttoqarsinnaassaaq. Peqatigiiffinngornissaami eqqartornikuunngilisiuk? Imatut annerusumik eqqartornikuunngilarput. Aamma uanga inuttut nammineerlunga soqutigisakka allat aamma soqutigisaannut oqaatsit silarsuaanni imatut annertuuliorutiginngikkaluarlugu orniffeqarsinnaaneq, arlaatigut unnussiuarfeqarsinnaaneq, anguniarneruinnarlugu taamatut iliorpunga. Peqatigiiffinngornissaa soorunami siunissami paasinarsiumaarpoq. Soqutigisat assigiinngitsut massakkut aallartinneri takulaariarlugit imaassinnaavoq tamakkua siunnerfigineqarsinnaajumaarput piumasoqassappat. Qujan. Illillu. Eqqissinerup nipaa. Hilainnarmi nunarraaqa ungataanni heqinerriaq takkiga qaamalluni uummatillit inuunerrianga. Hiorlugooq autta uanga ilunni tillerneq uniuitsoq piviggani tikillugu aulannguartoq. Piviggap ingerlarunngitsup iluani tamassa inughuit inunngorartut, ilailu tamassa toqorartut. Hiorlugooq autta uanga ilunni inuuneq uniuitsoq piviggani tikisserlugu ingerlannguartoq. Ipuummerit toqu aggertorruarooq. Ipuummerit inuunerinngorpeerillu. Hequnngerit aggertuggaq naluniligguummat. Hequnngerit inuunerit eriarigukku. Tarnerit inugguagat tassagooq hiuleqatuk qanga angakkoq. Akimahuut ajugarraangat. Anorip nataartup tunginnut hupoortua. Anerraat ajortut ajunngitsullu pikiarviat angalaannguartoq. Nipip inugguanga tassagooq hiuleqatuk qanga angakkoq. Pissarriit ajugarraangat. Nukiit ilunni pinngortut aniumaviggiagat. Anerraat ajortut ajunngitsullu pikiarviat aninialunguartoq. Najummatserit toqu aggertorruarooq. Najummatserit inuuneq malugiaaleqangakku. Hequnngerit aggertuggaq naluniligguummat. Hequnngerit eqqissineq uppernarriaaleqangakku. Oqaatsit nipimik aniviat tassagooq auna timitaa. Uummatit kissalaartut takussutaat tassagooq auna uppernarrautaa. Eqqissinerup pioreerrup ilisarnautaa tassagooq aukua attassihuggai. Illit taanna hilannaarillugu peeriniarit. Hiulerpit ilinnut tunissutaat tassa kisimi oqariartuutaat.